بارك الله فيكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على ما يسرت من هذا اللقاء المبارك، والذي أسأله سبحانه وتعالى أن يجزي الإخوة صاحب المصنع فضيلة الأخ المبارك والإخوة الآخرين الشيخ محسن وإخوانكم الذين نسقوا هذا اللقاء، أسأل الله جل وعلا أن يجزيهم خيرا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس مجلس ذكر مبارك. نعم. Ini kaidah. Iya, beliau mengawali perjumpaan kita dengan memberikan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat atas nabinya. Lalu kemudian beliau mendoakan kepada lembaga ini, kepada pabrik ini, dan juga orang-orang yang ada di dalamnya, dan juga orang-orang yang tadi beliau sebutkan, semoga mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. ولئلا أطيل عليكم سأبتدئ في الموضوع إن شاء الله تعالى سريعا. فنقول النبي صلى الله عليه وسلم جاءنا بالخير كله من رب العالمين. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang kepada kita semua dengan semua kebaikan dari Allah Subhanahu Wa Taala, Rabb semesta alam. ومن الخير الذي جاء به هو التوجيه النافع للتعامل مع هذه الحياة. Di antara kebaikan yang beliau bawa kepada kita semua adalah at-tawjihun nafi', pengajaran-pengajaran yang bermanfaat dalam kita mengarungi kehidupan ini. وإصلاح تصورات الناس عن الله وعن الكون وعن الحياة. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga membawa pengajaran kepada kita semua untuk kita bisa melihat, memandang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan pandangan yang benar, memandang kepada alam semesta dengan pandangan yang benar. فقد كان الناس في فوضى. Karena zaman dahulu orang-orang berada di dalam kekacauan yang luar biasa. يضرب بهم المثل في قمة الفوضى. Bahkan dijadikan percontohan yang luar biasa karena kekacauan yang ada pada mereka. القوي يأكل الضعيف. Orang yang kuat membunuh yang lemah. والذي لديه المال يبتز الفقراء. Orang yang punya harta suka menipu orang yang fakir. والقتل دائر بينهم. Selalu ada pertumpahan darah di antara mereka. لا يحترمون الكبير ولا يرحمون الصغير. Bahkan tidak ada di antara mereka yang menghormati orang tua ataupun menyayangi yang lebih kecil. والنبي صلى الله عليه وسلم لما جاء قال. Ketika Nabi SAW maka beliau datang dengan membawa sebuah perkataan beliau. إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. Sesungguhnya aku ini diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. ليعيد الناس إلى الأدب الرفيع. Supaya membantu manusia menggapai adab yang luhur. والحياة الراقية. Mendapatkan kehidupan yang benar. والأدب المتبادل. Dan adab di antara sesama mereka. ولذلك تجد في أحاديثه صلى الله عليه وسلم تركيزا على هذا الأمر. Oleh karenanya kita lihat dalam pengajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau memfokuskan dalam perkara ini. وسنختار من أحاديثه صلى الله عليه وسلم حديثا واحدا. Kita akan bacakan di antara beberapa hadis yang ada sebuah hadis dari Rasulullah SAW ينظم حياتنا. yang mana hadis ini mengatur kehidupan kita. ونعتبره دورة مختصرة في التنمية البشرية. Yang mana dengan hadis ini menjadi sebuah pembelajaran singkat bagi kita untuk kita mengembangkan diri-diri kita. ويصح أن نقول المنهج النبوي في التنمية البشرية. Yang mana bisa juga kita sebut sebagai metodologi Nabi dalam mengembangkan diri. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ada seorang laki-laki datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. فقال يا رسول الله Laki-laki ini berkata, wahai Rasulullah, أوصني. ausini, berikanlah wasiat kepadaku. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم Maka Nabi SAW menjawab, اتق الله حيثما كنت. bertakwalah engkau kepada Allah di mana saja engkau berada. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Yang kedua, iringilah perbuatan burukmu dengan perbuatan baikmu. Semoga perbuatan baik itu menghapuskan perbuatan yang burukmu. وخالق الناس بخلق حسن. Pergaulilah manusia dengan pergaulan yang baik. أنت في هذه الحياة تتعامل مع هذه المراتب الثلاث. Di dalam kehidupan kita ini, kita tidak keluar dari tiga perkara itu. تتعامل مع الله Kita bermuamalah dengan Allah, ثم تتعامل مع نفسك kita bermuamalah dengan diri kita sendiri, ثم تتعامل مع الناس. kita juga bermuamalah dengan orang yang lain. فكيف يكون موقفك مع الله Maka hadis ini mengajarkan bagaimana kita bermuamalah kepada Allah, وكيف يكون حالك مع نفسك bagaimana kita bermuamalah dengan diri kita sendiri, وكيف يكون حالك مع الناس. dan bagaimana kita bermuamalah dengan orang lain. أولا موقفك مع الله سبحانه وتعالى. Yang paling pertama adalah tentang bagaimana kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. اتق الله حيثما كنت. Bertakwalah kepada Allah di mana saja engkau. اجعل الله تعالى هو المطلع عليك. Kita menjadikan Allah Subhanahu wa taala selalu mengawasi kita. راقب الله لا تراقب الخلق. Kita melihat Allah Subhanahu wa taala melihat kita, jangan kita melihat makhluk. فأنت صالح في السر وفي العلانية. Maka hendaknya kita menjadi orang saleh baik ketika kita bersendirian ataupun sedang bersama-sama orang lain. تحت الكاميرات أو بعيدا عنها. Baik kita ada kamera ataupun mungkin nggak ada kamera. تقوم بعملك بغاية الإتقان. Kita mengerjakan tugas kita dengan sebaik-baiknya. نظر إليك الناس أو لم ينظروا إليك. Baik sedang dilihat oleh manusia ataupun tidak dilihat oleh manusia. مؤمن بالله في سرك وعلانيتك. Kita menjadi orang yang beriman kepada Allah ketika sedang bersendirian ataupun ketika sedang bersama dengan banyak orang. اتق الله حيثما كنت. Bertakwalah kita kepada Allah di mana saja kita berada. هذا مع الله سبحانه وتعالى. Ini hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. وتقوى الله تكون بفعل الطاعات وترك المعاصي. Dan bertakwa kepada Allah adalah dengan kita melakukan ketaatan dan meninggalkan kemaksiatan. وأعظم الطاعات التوحيد. Dan ketaatan yang paling besar, وأعظم المعاصي الشرك. yang paling besar adalah tauhid, kemaksiatan yang paling besar adalah kesyirikan. واضحة؟ Bisa dipahami? طيب. الآن ننتقل إلى المرتبة الثانية في التعامل مع النفس. Yang kedua, bagaimana kita berhubungan dengan diri kita sendiri. هذه النفس مجبولة على الخطأ. Jiwa kita seringkali berbuat kesalahan. كل بني آدم خطاء. Dalam hadis beliau mengatakan setiap anak Adam pasti berbuat salah. طيب إذا أخطأت ماذا تصنع؟ Kalau kita berbuat salah, apa yang harus kita lakukan? إذا أوقعك الشيطان في المعصية فماذا تصنع؟ Apabila syaitan mengajak kita bermaksiat, apa yang kita lakukan? وأتبع السيئة الحسنة. Maka iringilah perbuatan buruk itu dengan perbuatan baik. تب إلى الله. Bertaubat kepada Allah. أكثر من العمل الصالح. Perbanyak amalan soleh. صحح ما أخطأت فيه. Perbaiki kesalahan kita. أصدق مع الله بالتوبة. Jujurlah dengan Allah dengan cara bertaubat. قوم نفسك. Kuatkan diri kita. ليس المشكلة أن تخطئ. Bukan masalah kalau kita memang harus terjatuh kepada kesalahan. ولكن المشكلة أن تبقى على الخطأ. Tetapi yang menjadi masalah adalah kita terus-menerus berada di atas kesalahan. لا بد أن تصحح. Harus kita memperbaiki diri. أنا أريد أن أذهب من هنا إلى جاكرتا. Tidak mungkin kita tidak mengerjakan keburukan. أخطأت في الطريق. Kita mungkin salah di jalan.
اتجهت إلى منطقة أخرى. kita berjalan ke tempat yang salah. هل أستمر في الطريق ذاته Apakah kita melanjutkan di jalan tersebut padahal kita tahu itu salah? أو أصحح المسيرة وأرجع إلى الطريق الصحيح؟ Atau kita menuju ke jalan yang benar? ماذا أفعل؟ Apa yang kita kerjakan? أصحح الطريق. Kita akan memperbaiki jalan kita. ولا شك أن هذه الحياة مليئة بالأخطاء. Dan tidak diragukan lagi bahwa kehidupan kita memang banyak salahnya. أحرص على ألا أقع في الخطأ. Bersemangatlah agar kita memperbaiki kesalahan kita. فإذا أخطأت Kalau kita melakukan kesalahan, أصحح المسار maka kita berusaha memperbaiki diri. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Dan iringilah perbuatan buruk kita dengan perbuatan baik, yang perbuatan baik itu akan menghapuskan perbuatan buruk. في أمر دينك ودنياك. Baik dalam perkara agama atau dalam perkara dunia. هذا يقوم به الإنسان نفسه. Ini yang akan memperbaiki seseorang dari kesalahan-kesalahan. ويصبح رجلا قابلا للإصلاح. Seseorang siap untuk memperbaiki diri, قابلا للتطوير. siap untuk menguatkan keimanan pada dirinya. ليس متجمدا. Bukan hanya dia berpura-pura. ثم المرتبة الثالثة التعامل مع الناس. Kemudian setelah berhubungan dengan diri sendiri, yang ketiga berhubungan dengan orang lain. الناس ليسوا كلهم على صفة واحدة. Manusia Allah berikan sifat-sifat kepada mereka. بل هم على أصناف كثيرة. Mereka punya sifat-sifat yang berbeda-beda antara satu dengan yang lain. منهم واسع الأخلاق. Ada yang akhlaknya baik, ومنهم الغضوب ضيق النفس. ada yang suka marah-marah. منهم الجاهل. Minhum, الجاهل. di antara mereka ada yang jahil, ومنهم العالم. di antara mereka ada yang alim, منهم المؤدب. di antara mereka ada yang mudah untuk sopan, ومنهم سيء الأدب. di antara mereka ada yang enggak sopan, منهم المندفع. di antara mereka ada yang munafik, ومنهم الحليم. di antara mereka ada yang santun, منهم الطيب. di antara mereka ada yang baik hatinya, ومنهم الخبيث. di antara mereka ada yang buruk hatinya. وأنت تتعامل مع هؤلاء كلهم. Nah, kita bermuamalah dengan orang-orang yang seperti ini. فكيف سيكون تعاملك؟ Bagaimana muamalah kita dengan mereka? إن كنت غضوبا ستصبح في اصطدام مع الناس. Kalau kita juga suka marah-marah, maka kita akan bertabrakan dengan orang lain. وإن كنت جاهلا ضحك عليك الناس وسخروا منك. Kalau kita menjadi orang jahil, mungkin kita menjadi bahan tertawaan orang lain. وهذا ربما يغضبك وهذا يعني يؤثر عليك وهذا يسبك وهذا يشتمك. Bisa jadi kita kemudian menjadi dicela oleh orang, dihina oleh orang. فكيف تفعل معهم؟ Bagaimana kita bermuamalah dengan mereka? القاعدة النبوية: Maka kaidah dari Nabi SAW, وخالق الناس بخلق حسن. bergaullah dengan mereka dengan pergaulan yang baik. تتقصد الأخلاق الحسنة. Kita berikan kepada mereka akhlak yang mulia. من أساء إليك Siapa yang berbuat buruk kepada kita, فأحسن إليه. kita berusaha untuk berbuat baik kepada dia. تدفع به عنك الشر. Kita membalas keburukan dengan kebaikan. وتجعله في حيز ضيق. Kita jadikan hal ini sebagai senjata melawan mereka. وتحجمه. Kita jadikan ini sebagai perubahan untuk mereka. وصاحب الخلق الحسن Dan orang yang memiliki akhlak yang mulia تكرمه بأخلاقك akan memberikan pengaruh kepada mereka dengan akhlak, وترفعه بها dan akan mengangkat derajat, وتتأدب معه. akan memberikan adab kepada mereka. والجاهل تعذره. Orang yang jahil akan diberikan manfaat, والصغير ترحمه. dan orang yang kecil diberikan kasih sayang. فتصبح قلبا منفتحا للجميع. Sehingga kita berusaha menjadikan hati kita hati yang terbuka untuk semua orang. لست مثاليا. Bukan kemudian kita tidak menjadi teladan,
ولكنك مجتهد tapi kita berusaha في بذل الأخلاق الحسنة. untuk memberikan akhlak yang mulia. من رأيت أنه يصلح في التعامل معه اتخذته صديقا، Ketika kita diberikan perlakuan yang buruk, kita berusaha untuk ومن رأيته سيئا في التعامل ketika kita diberikan perlakuan muamalah yang buruk, حاولت إصلاحه. kita berusaha untuk memperbaiki islah. فإن أعيا على الاستصلاح Kalau ternyata dia enggan untuk islah, اجتنبته. maka kita jauhi orang tersebut. وهكذا يقل أعداؤك Maka dengan ini kita berusaha mensedikitkan musuh-musuh kita ويكثر أصدقاؤك. dan memperbanyak teman-teman kita. بعض الناس Sebagian orang عنده أعداء كثر punya banyak musuh. وهو يقود السيارة Dia mengendarai mobilnya, يغضب على كل أحد بجواره. dia menabrakkan kepada semua yang ada di kanan kirinya. هذا تجاوزني بطريقة خاطئة، Ini adalah jalan yang salah. هذا توقف بسرعة، Ini berjalan dengan cepat. هذا يزاحمني، Ini mendorong saya. ويصبح في هم وغم. Dia sehingga berada di dalam kegundah gulanaan. بينما صاحب الخلق الحسن Sementara orang yang memiliki akhlak yang mulia, إذا رأى من يتجاوزه apabila ada orang yang mungkin menyerempetnya, قال لعل عنده موضوعا مهما، mungkin orang ini sedang memiliki uzur yang penting, عنده مريض أو عنده حاجة يريد أن يسرع إليها. mungkin dia punya keperluan. وإذا رأى من أخطأ عليه بالسيارة Apabila dia melihat ada orang yang قال لعله لم يرني. mungkin dia tidak melihat saya. أما إذا حصل الحادث Adapun ketika terjadi suatu peristiwa, فالحكومة موجودة. maka ada hukum yang akan menengahi kita semua. وهكذا يدير الإنسان حياته مع الناس بالخلق Maka الحسن. begini, wassalamualaikum karir syahada. وهكذا يدير الإنسان حياته بالخلق الحسن. Maka demikianlah seseorang hendaknya berakhlak dengan akhlak ini. انظر إلى هذا المثال الجميل من أمثلة النبي صلى الله عليه وسلم. Maka kita lihat dari hadis dan contoh yang diberikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. كان النبي عليه الصلاة والسلام في مكة، Waktu itu Nabi sedang berada di Mekah وكان كفار مكة dan orang-orang kafir di kota Mekah يكثرون من سبه وشتمه في المجالس. sering kali menghina, mengejek Rasulullah di majelis-majelis mereka. صلى الله عليه وسلم. Sallallahu Alaihi Wasallam. فخرج يوما عليه الصلاة والسلام إلى بعض نواحي مكة خارج مكة، Suatu ketika Nabi keluar menuju pinggiran kota Mekah. فرأى امرأة Beliau melihat seorang perempuan تجمع حطبا mengumpulkan kayu bakar وتريد أن تحمله على دابتها، dan ingin menaikkannya di atas kendaraannya. وكان الحطب ثقيلا، Dan kayu bakar waktu itu berat. وهي امرأة كبيرة في السن لا تكاد تستطيع رفعه. Perempuan ini adalah perempuan yang sudah tua yang tidak mungkin mampu mengangkat kayu bakar tersebut. فلما رآها النبي صلى الله عليه وسلم Ketika Nabi SAW melihat perempuan ini, اقترب إليها maka beliau mendekat kepadanya, فأخذ الحطب mengambil kayu bakarnya, ووضعه على الدابة meletakkan di atas kendaraan, وأوثقه. mengikatnya. فلما انتهى Ketika sudah selesai, نظرت إليه المرأة perempuan ini melihat kepada Nabi SAW. فقالت يا هذا، وهي لا تعرفه. Perempuan ini bertanya, siapa engkau? Karena dia nggak kenal dengan Nabi. لكن انظر إلى آثار الحرب الإعلامية على النبي صلى الله عليه Dan وسلم. kita lihat bagaimana dulu provokasi orang-orang kafir kepada Nabi SAW. قالت له يا هذا ليس عندي شيئا أكافئك به. Perempuan ini berkata kepada Nabi, wahai seorang laki-laki, saya tidak punya sesuatu untuk membalasimu. ليس عندي مال أعطيك إياه، Saya tidak punya harta untuk memberikanmu, ولكن سأنصحك، tetapi saya akan menasehatimu. والنصيحة خبرة، Dan namanya nasihat ini adalah pelajaran. والخبرة تشترى بالمال، Dan namanya nasihat itu mungkin tidak bisa dibeli dengan harta, بل بأغلى الأموال. atau bahkan mungkin dengan harta yang besar.
فقال انصحي. Maka Nabi berkata kepada perempuan tua ini, silakan berikan nasihat. قالت إن رجلا بمكة Perempuan itu mengatakan, sesungguhnya ada seorang laki-laki di Mekah, يذكرون عنه yadkuruna, yang sedang disebutkan oleh orang-orang Quraisy, أنه يدعو إلى دين غير دين قومه, yang mana laki-laki ini mengajak kepada agama yang bukan agama kaumnya, وأنه يفرق بين الرجل وزوجته, bahwasanya laki-laki itu memisahkan antara seseorang dengan istrinya, وبين الرجل وأبيه وأمه وإخوانه, memisahkan antara seorang laki-laki dengan bapaknya, ibunya, dan saudara-saudaranya. يقال له محمد Katanya nama laki-laki itu Muhammad. فاحذر منه. Hati-hati dari Muhammad. وهي لا تعلم أنه هو رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Dan perempuan ini tidak tahu kalau dia sedang berbicara kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال لها أتعرفينه؟ Maka Nabi bertanya kepada perempuan ini, apakah engkau tahu tentang dia? قالت لا والله. Perempuan ini mengatakan, tidak demi Allah. ولكن هكذا سمعتهم يذكرونه. Akan tetapi saya mendengar orang-orang mengatakan seperti itu. قال فإني محمد. Maka Nabi Muhammad mengatakan, sesungguhnya saya adalah Muhammad. فلما أن أحسن إليها Ketika Rasulullah sudah selesai berbuat baik kepadanya بالخلق الحسن dengan akhlak beliau yang mulia, قالت والله ما هذا فعل من يذكرون. kata perempuan ini, tidak mungkin ini dilakukan oleh orang-orang yang mereka sebutkan. ولكن فعلك هذا فعل نبي Tetapi perbuatanmu ini adalah perbuatan seorang nabi, صادق صالح. nabi yang benar, nabi yang saleh. ثم أسلمت. Kemudian perempuan tua itu masuk Islam. انظر إلى هذا التعامل النبوي منه صلى الله عليه وسلم مع هذه المرأة التي شوهت عندها صورته. Maka kita lihat bagaimana perlakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada perempuan tua ini yang mendapatkan informasi yang salah tentang Nabi Muhammad. والمقصود Maksudnya adalah أن نتعلم الأخلاق الحسنة يا إخوة, bahwasanya belajar tentang akhlak yang mulia ونرتفع عن الأخلاق السيئة, akan bisa menghindarkan diri kita dari akhlak yang buruk. وخالق الناس بخلق حسن. Pergaulilah manusia dengan pergaulan yang benar. والله تعالى يذكر أن من صفات المؤمنين أنهم يقابلون السيئة بالحسنة. Dan Allah menyebutkan tentang sifat orang beriman adalah mereka membalas perbuatan buruk dengan perbuatan baik. إذا أساء إليك إنسان فقابله بالعفو والمسامحة والخلق الطيب. Ketika kita diperlakukan buruk oleh manusia, maka perbanyaklah rasa maaf kita. ولا يعني ذلك التنازل عن حقك, Bukan kemudian kita diam dari kebenaran, ولكن تأخذ حقك ولا تظلمه. tetapi kita berusaha untuk menjaga hak kita. بهذا التصرف Dengan perlakuan ini, ينقلب عدوك صديقا حميما. maka orang yang menyakiti kita mungkin akan menjadi teman kita. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Orang yang memiliki permusuhan dengan kita, ketika kita balas dengan kebaikan, bisa jadi akan menjadi waliyun hamim, teman yang baik. ولذلك كيف دخل الإسلام إلى أندونيسيا، إلى الفلبين، إلى غيرها من هذه الدول المباركة؟ Maka kita lihat bagaimana Islam ini bisa sampai kepada Indonesia, Filipina, negara-negara yang ada di sekitar kita. لم يدخلها بالسيف، Tidak masuk Islam ini dengan pedang, وإنما بالخلق الحسن. tetapi dengan akhlak yang mulia. ولذلك إذا تميزت الأمة بالأخلاق الحسنة فتحت لها صدور العالمين. Maka ketika semua umat diberikan akhlak yang mulia, maka akan dibukakan bagi seluruh alam. ودخل الناس في دين الله أفواجا. Dan memudahkan orang untuk bisa masuk ke dalam agama Islam ini secara berbondong-bondong. والمسلمون هم أحق فيما بينهم بالخلق الحسن. Maka kaum muslimin sesama mereka punya hak lebih untuk saling berakhlak mulia. هذه 3 مراتب تنظم لك الحياة. Maka inilah 3 tahapan penting yang akan memperbaiki kehidupan kita.
ittaqillah haitsuma kunt. Yang pertama, bertakwa kita kepada Allah di mana saja kita berada. Wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Yang kedua, kita mengiringi perbuatan buruk kita dengan perbuatan baik. Wa khaliqin nas bikhuluqin hasan. Dan yang ketiga, kita mempergauli orang dengan pergaulan yang baik. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan beliau menutup perjumpaan ini dengan berselawat atas nabinya dan juga kepada keluarga dan juga para sahabat. Barakallahu fiikum wa wafaqana wa iyyakum lima yuhibbu Kita wa semua yarda. kita kembalikan kepada Mas penyiar, silakan. وجزاكم الله عنا خيرا. أشكر حقيقة مدير المؤسسة بارك الله فيه Masya Allah. وأثني عليه خيرا وأسأله سبحانه وتعالى أن يبارك له فيما رزقه وأن يبارك لكم جميعا وأن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى وأن يجعل نصيبنا ونصيبكم الفلاح والفوز الدائم. Beliau juga tidak lupa menyebutkan keberkahan untuk orang-orang yang memimpin di tempat ini agar mendapatkan kebahagiaan baik di dunia dan juga di akhirat. وفقنا الله وإياكم لما يحب هل ويرضى. هناك مجال للسؤال والجواب شيخنا؟ طيب نكتفي بسؤالين. Hah? سؤالين Soalin. طيب. Kalau لا ada dua بأس. pertanyaan. أو أنا أسألهم يا شيخ. طيب تفضل تفضل. Baik. Silakan buat teman-teman yang ingin bertanya, langsung saja saya menyampaikan pertanyaannya. Bisa, ayo silakan langsung kirim komen aja. Bagaimana bertahan di lingkungan yang menentang kaidah-kaidah sunnah, sementara mereka lebih mengunggulkan kaidah-kaidah Bakari Barokah. Terima kasih. طيب بارك الله فيكم شيخنا. كيف نعيش في مكان وأهل هذا المكان يهاجمنا بتقاليدهم ونحن معنا تقاليد أهل الإسلام تقاليدنا السنة، لكن نعيش في مكان فيه أناس كثيرون يهاجموننا بتقاليدهم وتقاليدهم يعني مختلف بتقاليد الإسلام. الحمد لله رب العالمين. أيها الأخ الكريم المبارك حفظك الله ونفع بك وثبتنا وإياك على الحق حتى نلقاه. اعلم رحمني الله وإياك أن هذا علاجه في عدة أمور. أولا الاستعانة بالله عز وجل. نعم. Beliau mengawali dengan puji-pujian kepada Allah dan selawat atas nabinya. Kemudian beliau mengatakan jawabannya ada dengan beberapa perkara. Yang pertama isti'anah, meminta pertolongan kepada Allah. ثم ثانيا يدفعك هذا على المحافظة على دينك وتعلمه والتفقه فيه. Kemudian yang kedua, kita berusaha untuk memberikan pengajaran kepada mereka dengan ilmu yang ada pada diri kita. فتستثمر هذا الضغط في تنمية نفسك فقهيا وعلما شرعيا. Yang dengan itu kita bisa memberikan pemahaman kepada mereka, baik pemahaman fikihnya, pemahaman syar'inya. ثم تسعى في حماية أسرتك. Summa nas'a في حماية أسرتك. Kemudian kita berusaha untuk menjaga orang-orang yang ada di sekitar kita. بأن توجد لهم قدر الإمكان محضنا علميا تربويا في المنزل. Sesuai dengan kemampuan kita, mulai dari yang paling kecil yaitu di rumah kita. ثم تستثمر وجودك هنا مع بعض إخوانك في أن تؤلفوا بينكم رابطة تجمعكم. Lalu kemudian sekiranya kita juga memiliki orang-orang yang ada di sekitar kita yang punya nafas yang sama dengan kita untuk membantu kita. تتزاورون Kita saling mengunjungi mereka. ويكون بينكم مثلا درسا معينا Kemudian kita juga saling memberikan pengajaran. وتجعلون بينكم مداولات في الإشكاليات التي حولكم لتحلوها. Kita membicarakan permasalahan-permasalahan yang menimpa kita.
وتحرص على أبنائك غاية الحرص، dan kita betul-betul berusaha untuk memperbaiki, فتكون عونا لهم بعد الله تعالى على حماية دينهم. kita menjadikan orang-orang yang satu nafas dengan kita sebagai penolong, tentunya setelah Allah sebagai penolong kita. إن كان عندك مدرسة إسلامية فتدخلهم فيها، Kalau seandainya di situ ada sekolah, kita masukkan anak-anak kita di situ. إن لم يكن كذلك تبحث لهم عن أقرب مدرسة إسلامية. Kalau tidak ada, kita berusaha di sekolah yang lain. إن لم يتيسر لك شيء من هذا كله Kalau memang tidak mudah bagi kita untuk melakukan itu semua, فحينئذ تسعى للانتقال من هذا المكان، kita berusaha untuk berpindah dari tempat itu. وهذا من الهجرة الشرعية المستحبة بل الواجبة. Dan berpindah dari tempat yang memang sulit kita, itu sesuatu yang disunatkan. وأنا ليس لدي تصور حقيقة عما ذكرت، لكن أعرف أن غالب الإخوة الأندونيسيين مسلمين وأهل السنة، لكن قد يكون في بعض المناطق شيء من هذا الذي ذكرته، فعلى ما ذكرت لك بارك الله فيك. Beliau menutup jawaban beliau dengan mengatakan beliau tidak terlalu paham detail tentang kehidupan antum yang bertanya tadi, tetapi beliau menyebutkan bahwasanya secara umum orang-orang di Indonesia itu baik-baik, muslimin, ahlus sunnah, ya, sehingga semoga yang menimpa antum atau yang menimpa yang pertanyaan ini diberikan kemudahan. Barakallahu fiik. هذا جواب عام أسأل الله أن ينفعك به. Ini jawabannya masih secara umum, ya, semoga Allah memberikan kemanfaatan. أن يوفقنا وإياك لما يحبه ويرضى. Sekali lagi silakan buat ibu-ibu yang diberikan kesempatan yang ingin bertanya. Ada dari apa? Silakan, ada mikrofon bisa dimanfaatkan. Satu pertanyaan lagi aja ya. Ada ibu-ibu? Ya, kalau nggak ada kita bacain pertanyaan yang masuk dari WhatsApp ya. Di negeri kami ketika membalas keburukan dalam upaya menjaga diri dari perbuatan jahat orang lain, biasanya orang baik yang membalas dalam upaya mempertahankan diri justru akan mendapatkan hukuman karena perlakuannya tersebut. Bagaimana Islam memandangkan hal ini? Ini misalnya ketika membalas atau perampokan dan lain sebagainya, ketika upaya untuk mempertahankan diri itu tidak nyaman. Itulah sebenarnya. Baik. ماذا يقول الشيخ؟ في بلدنا هناك حدث حادث مثلا شيخنا، رجل يعني يركب دباب ثم في وسط الطريق يعني أصابه قطاع الطريق. الله المستعان. نعم. وإذا دافع عن نفسه يعني بالمقاتلة مع قاطع الطريق ثم قتل قاطع الطريق يعني صاحب الدبابة الحمد لله يعني يغلب على قاطع الطريق. وفي بلدنا هذا يبدو أنه صاحب الدبابة هذا سيكون في مشكلة، سيسجن. ماذا ترون عن هذا؟ هذه المسائل بارك الله فيكم مرجعها إلى القضاء الشرعي عندكم، تحل قضاء شرعيا. هذه تحتاج إلى إثباتات وتحتاج إلى شهود وتحتاج إلى توثيق لمثل هذه الأمور وتحقيقات، لا يسهل الإجابة عليها. لكن مبدأ من مبادئ الشريعة دفع الظلم عن النفس، من مبادئ الشريعة من أصولها دفع الظلم عن النفس. وهذا المعتدي عليك يسمى الصائل، في الشريعة يسمى الصائل، فتدفعه بالأدنى فالأدنى. إن كان يندفع بالكلام تدفعه بالكلام، إن كان يندفع بالتهديد تدفعه بالتهديد. إذا لم يندفع شره وأذاه عنك إلا بالقتل فهذا أمر آخر، يوشك أن يقتلك فلا تستطيع دفعه إلا بقتله، تفعل ذلك. هذا مع الناس ومع الحيوانات كذلك.
هذا مع الناس ومع الحيوانات. لكن هذا من حيث مبدأ الشريعة أنها لا تقر الظلم، لا تقر الظلم على أحد. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من مات دون دمه فهو شهيد، ومن مات من مات دون عرضه فهو شهيد، ومن مات دون ماله فهو شهيد. الشهادة منصب رفيع، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والشهداء. الشهداء تحت مقام الأنبياء مباشرة. فهذا الذي يدافع عن نفسه أو عن ماله أو عن عرضه له أجر عظيم. يحثك الشرع على هذا، يحثك الإسلام على هذا، تكون عزيزا، لست ذليل، أنت عزيز، لكن تدفعه بالأدنى فالأدنى. لأن بعض الناس قد يكون بينه وبين فلان من الناس مشكلة، فيذهب إليه وكذا يفتح المشكلة فيقتله. لماذا قتلته؟ قال لأنه أراد أن يعتدي عليه، فيصبح دماء الناس رخيصة ويتلاعبون بها. لا، هذا الشرع لا يقره. ولذلك لا بد من الرجوع للقضاء الشرعي لضبط هذه الأمور، فيها تحقيقات، فيها شهود، فيها توثيقات، فيها طبيب شرعي إلى غير ذلك، حتى يثبت الحق لمن. هذا هو الأصل. نعم. Iya, kata beliau memang dalam perkara ini sekiranya bisa dilakukan upaya pembelaan diri secara bertahap. Maksudnya dari tahapan bisa tidak kita menjaga diri kita dengan perkataan dulu, dengan menasehati, ya. Meskipun mungkin agak repot ya, pegangnya sudah pegang senjata ya. Tapi kan beliau coba bisa tidak dengan yang paling rendah dulu, dengan kalam, dengan menasehati. Kalau tidak bisa dengan menasehati, ya dengan ancaman. Nanti kalau begini dilaporkan begini ya. Atau kalau memang pada akhirnya tidak bisa dilakukan kecuali dengan harus kita melawan sampai kemudian terbunuh, maka beliau membawakan sebuah hadis dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di mana beliau mengatakan, man mata, barang siapa yang meninggal dunia duna irtihi, untuk menjaga kehormatannya, ya, dia dibegal, kemudian dia jaga, ya, sampai kemudian ternyata dia yang mati, fahuwa syahid, maka dia menjadi orang yang syahid karena menjaga kehormatan. Atau barang siapa yang meninggal dunia karena menjaga hartanya, maka dia juga sama, ya, menjadi orang yang syahid. Dan orang yang syahid ini memiliki derajat yang besar, memiliki derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah sebutkan, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. Mereka adalah orang-orang yang nanti mendapatkan kenikmatan sebagaimana kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah kepada para nabi, para siddiq dan para syuhada, ya. Sehingga kita berusaha untuk menjaga diri kita dengan tahapan-tahapan. Kalau memang tidak bisa, ya, lalu kemudian terjadi yang seperti itu, ya, kalaupun kita yang meninggal dunia maka kita akan syahid. Kalaupun pada akhirnya dia yang meninggal dunia, maka tentu negara juga perlu melakukan yang namanya tathbit atau pengecekan saksi-saksi, ya. Kemudian kalau ada kamera, ada tidak rekaman kameranya. Kemudian paling juga nanti akan direkonstruksi seperti apa kejadiannya, ya, bukan serta-merta langsung kemudian ditahan. Itu dari beliau, ya, semoga bisa dipahami. بارك الله فيكم. أنا أستأذن الإخوة وأستأذن المدير بارك الله فيه أن نجعل سؤالا هنا وعليه جائزة يسيرة. سأطرح سؤالا يريد شخص، الله المستعان، جاء المطر ننتهي. طيب، السؤال سريع. من يذكر لي الثلاث المراتب أو الحديث بنص الحديث؟ من يذكر لي الحديث نصا؟ Ada pertanyaan dari beliau, ada tidak yang bisa menyebutkan tentang 3 tahapan dalam hadis yang tadi? Syukur-syukur dengan hadisnya. تفضل Pak Mus. سريع. المطر أصاب إخوانكم. Pertama, Ya, Ustaz. Allah dimanapun kau berada. Ya, Ustaz. Kedua, menghadapi diri sendiri. Dan ketiga, bermain Allah dengan akhlak yang baik.
إجابة صحيحة يا شيخ. Sebentar. Sebentar Ustaz, sebentar Ustaz. Apa Pak Mus? Yang pertama tadi. المصطلح صاب لك العلم. Bertawakallah kepada Allah. Bertakwalah kepada Allah, takwa ilallah. Yang kedua, memperbaiki diri sendiri. Yang kedua memperbaiki diri sendiri ya. Kesalahan. Atbi sayyi'atul hasanah. أحسنت أحسنت. ثالث. Yang ketiga, talil Bermuamalah dengan akhlak yang baik. yu'amilun nas bi muamalatin hasanah. جميل جميل ما شاء الله. جميل ما شاء الله. أعتذر أن لم تكن في ظرف. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله. تفضل هدية. ما شاء الله. حفظك الله. الله بك. ما شاء الله. ما شاء وفقنا الله. وإياك. Silakan. طيب طيب نختم. المطر أصاب الإخوان. بارك الله فيكم جميعا وجزاكم عني خير الجزاء. أود أن أطيل معكم لكن الأمطار ما شاء الله وإخوانكم هنا. Masya Allah. لكن نختم إن شاء الله. تفضل.